Di sini saya akan membuat tutorial mencetak voucher hotspot secara cepat ya. Dengan menggunakan software Alician Network. Nah, langsung saja ya. Ini di sini saya sudah login di Alician Network. Kita bisa lihat di sini saya sudah membuat si 448 user. Nah, di sini saya akan membuat ulang lagi ya usernya. Langsung saja kita ke klik setting. Nah, di sini sebelumnya harus diisi dulu outlet name. Nah, sebelumnya kan saya udah diisi ya, agowp.net nama web saya. Nah, setelah itu kita ke profile. Di profile kita membuat berapa hari ya. Kita di sini coba bikin satu hari aja ya. Satu hari. Nah, price nya harganya kita buat 3.500. Validity-nya disamain ya sama yang di profile jadi saya buatnya satu hari satu daya setelah selesai kita klik save oke okay. nah setelah selesai di settingan kita pindah ke generate nah di sini kita bisa lihat ya banyak pilihannya di voucher template ini kita klik nah di sini ada QR1 QR2 QR itu barcode ya bisa menggunakan barcode atau di custom HTML tuh gitu, di setting sendiri di customnya tapi di sini saya langsung saja pakai QR1 ya kita coba nah setelah itu cost server nah di sini bisa pilih al atau spot satu ya kalau di sini saya milihnya output satu setelah itu user and password nah kita pakai yang 4 digit aja ya biar nggak kepanjangan ininya pacarnya setelah itu number of voucher kita buat berapa ya 5 ya kita buat 5 lembar selanjutnya username prefix nah di sini nih saya tidak dimasukin ya dilewati naik kalau saya nah selanjutnya di voucher tipe nah di sini ada pilih tiga pilihan user and passport voucher kode dan username only nah kita coba yang voucher kode aja ya di sini kita klik kita kode kodenya setelah itu user and pass tipe sini kita pilih tipenya apa aja bebas kalau kita di sini saya pilihnya abc123 selanjutnya di profile hotspot kita klik nah tadi kan di setting anda jangan lupa satu hari ya jadi kita pilih satu hari setelah itu voucher color warna warnanya terserah di sini banyak warna apa aja merah hijau biru nah di sini saya milih pilih yang merah ya di DNS name nah ini yang tadi di settingannya juga ya udah dibuat nah kalau sudah ke sini nih up time user di sini nanti kita ganti satu hari sebenarnya kita lihat dulu di sini limit bit nah di sini bisa menggunakan kuota kita bisa ngelimit kuota di sini berapa aja contoh 10 3 atau 10 MB atau 10 GB tapi di sini saya tidak menggunakan kuota ya unlimited jadi saya menggunakan up dan user di sini kita klik satu hari kalau sudah selesai di sini semua di settingannya kita langsung klik generate saja ya klik langsung muncul kan 1 2 3 4 done print sukses yes kalau sudah langsung kita klik ke ininya voucher HTML di sini klik klik kanan open with Firefox hmm, langsung keluar ya 5 voucher hotspot tapi di sini kayak ada yang kurang gitu contohnya di uptime ini tadi kan sudah dipilih ya satu hari tapi di sini nggak nongol jadi cara menongolkannya kita klik di sini kita setting edit with notepad plus plus ya nah di sini kita cari uptime nah di sini saya kita tambahkannya langsung satu day semuanya ya satu day Nah kalau sudah semua langsung klik save, simpan ya. Nah setelah itu kita buka lagi. Nah di sini sudah keluar ganesat update-nya satu hari. udah segitu aja paling video saya ini nanti link untuk download software saya share di deskripsi ya. Oke, okay? kalau gitu mohon maaf kalau ada kata-kata yang kurang dimengerti. Sekian dan terima kasih.